clear tu te in zavain chi bai le vekule tuntum kan video a chuanin Ministry of Home Affairs Directorate General Border Security Force waya Group B le Group C non gazette post ruak rang rang te tuntum kan video a hianin kan clear ho le donani ama saberin paramedical staff han enila paramedical staff nuaya hianin SI staff nurse ama sabera chuan Hnaruak ania Group B non gazette post ania avai hianin post somthum le pasari aruak ani UR tan post sompali ST tan post ni ani ST kani tribal tana kandil theng chi kha kan enanga chanchu OBC kan ti te EWS kan ti te SC category ang chi post ro khachu kandil thelo wangin UR unreserved le STB kha kan enzel donani tichuan staff nurse bi ka khan somthum le pasari aruaka UR tan sompali ST kwata pahni aruakani tichuan staff nurse nadil tu chu kumsom ni pakhata tanga somthum inkar anni turania ST SC tan khan kumnga upper age relaxation ngai na thiam na kha aum donani tichuanin hlo hi level 6 ani dona cheng sing thum sanga zali tanga nuai khat sing khat sang ni zali inkar kha ani donani dil theitu te thiam na ngai education qualification han enila 10+2 mo atluk pui pass ani turania tin degree mo diploma in general nursing program khan degree mo diploma mo an nei turani tin pathumna chuanin central mo state mo nursing council khan registration midwife mo general nurse angemo khan anti turani experience bi ka hianin TB kan ti te tin hospital mun sang sanga khanin antinan pediatric kan ti te psychiatry kan ti te public health kan tiang chi ate khanin experience lo nei to kha du tu sam anni pahnina chuanin ASI operation theater technician annia group C post annia OBC tan big chau hianin post arwaka OBC tan hian post pakhat arwaka ni ST kan ti te tin unreserved category anga khanin post ruaka omlawani tichuan dil tu hi kumsom ni atanga somni panga inkaran ni turania hlo hi level 5 ania sing ni sangkwa zahni atanga singkwa sangni zathumin karani dil tu chu 10+2 science ani turania ani lo pona tlukpui chumi ba ka chuanin diploma in operation technique emo certificate in relevant subject khatyang chi kha an nei tur ani bokani pathumna chuanin ASI laboratory technician ania group C post ani post hi vain somni le pariat arwaka unreserved category anga khanin som pahni arwaka ST tan hianin post ni arwak bokani tichuan dil tu hi kumsom pariat atang somni panga inkaran turania level 5 ania hlo hi cheng sing ni sangkwa zahni atanga singkwa sangni le zathum inkaran hlo donani thiam nangai te hianin 10+2 science ani turania chuba ka chuanin diploma in medical laboratory technology chu MDT kan ti thin kha ania khatiang thiam na kha an nei turani palina chuanin CT antia CT chu ward boy emo ward girl emo aya kan tiang chi kha nia chu group C post ania post pakua awa hianin post kuwa arwakani UR tan unreserved category akhanin post ni arwaka ST category post ni arwak bokani tichuan dil tu hi kumsom pariat atanga somni pathum inkaran ni turania hlobi hi level 3 ania cheng sing ni sangkha jasari atanga singruk sangkwa le za inkar an hlodonani dil tu thiam nangai te education qualification a hianin metric pass class 10 pass ani turania experience bi ka hianin work experience trades kan tia khanin trades and commerce musum dona lampanga khanin 2 years experience nei khani turania tin certificate course kan ti ITI industrial training institute emo vocational institute kan tiang chi khanin certificate 1 year course ang chi khan nei tur ani bokani tin 2 years diploma course ITI kan tiang chi trade bi ka khanin emo atukpuya khanin an nei tur ani boka tin trade test kan tiang chi kha unqualified ngai turani bokani dutu sama chuanin multi skilled thiamna sang sang nei talent nei tambi gang chi te kha
du thu sama chuanin du sak bi kan ni du thu saman ni tina ni chu veterinary staff Hnaruak bik en le taila masabera chuanin HC antia veterinary HC chu group C post ania avain post som ni Hnaruak ani UR tan post kwa ST tan post ni ania dil tu chu kum som pariat atanga som ni panga inkaran ni turania hlo hi level 4 cheng sing ni sanga zanga tanga singriat le sangkhat le za inkar ani education qualification dil theitu thiam na ngai a hianin class 12 pass emo atluk pui khan ni turania tin veterinary stock assistant antia chumi course chu kumkhat course ania khami thiam na po kha annei telbok turani chumi ba ka chuanin experience a veterinary lama khanin stock lama khanin kumkhat anlo thok turin to bokani experience kumkhat nei an ngai ani panina chuanin constable ania constable post group C post ania avain post som panga Hnaruaka UR tan post kwa ST tan post thum Hnaruak ani age limit a hian dil tu chu kum som pariat atanga som ni panga in karani turania hlo bi hi level 3 chu cheng sing ni sangkha jasari atanga singruk sangkwa le zain karan hlo don ani education qualification a hianin dil tu chu class 10 pass ani turania experience a 2 years experience in handling of animals ran en kolna lampanga khanin kum ni experience an lo nei turania chunga tu chuan entinan veterinary hospital kan ti te dispensary of veterinary college emo government farm kan tiang chi ate khanin experience an lo nei to turani selection process en leila selection process bi ga hianin two phase first phase le second phase dona first phase a chuanin written exam ani dona written exam hi online atanga ti turania MCQ vek ani dona ni chuda chuanin paramedical Hnaruak bi ga khanin staff nurse te OT technician lab technician ward boy ward girl kan tiang chi ate khanin chuba ga chuanin veterinary HC constable kan tia te khanin avai khanin question za aum vekanga chuanin full mark kha za ani don bokani question za anianga mark kha zelan punga mark za ani don tinani chu ti chuanin minimum qualification mark written exam bi ga khan dona ST le SC tan bi ga khanin 40% minimum qualifying marks an doni ti chuanin mark za khanin mark somli talkha qualify tur chuanin muungai tinani chu ti chuanin second phase en leila second phase a chuanin physical standard test kan tiang chi khanianga height kan ti te kan san lamte tin chest kan om borlen zong chi kha test ani don chuanin physical efficiency test leya chu run tlana chi te long jump te high jump kan tiang chi te khani le don ani chum hinwa chuanin documentation check kan tia tribal certificate te tin educational certificate kha tiang document sang check kha dona chumin huwa chuanin medical exam test khom le don ani medical exam a chuanin eye test kan ti te tin natna kan nayam doctor atanga fitness test ang chi te khan check le don ani apply dan tur en leila online atanga apply tur ania tuna BSF Hnaruak kan han soitak tho kha kan apply theina tu chu BSF website chu www.bsf.gov.in www.bsf.gov.in chu video description a po hianin a link kha kan da direct link lu theina kha kan da kan lo check out donia ti chuanin bank Hnaruak bank PO kan ti te bank clerk kan tiang chi te online atanga apply thin tan chuan hetiang Hnaruak tuna BSF Hnaruak kan han soitak online atanga apply te hi harlawa danglam na lawa tin document upload kan ti te passport kan ti te khatiang chi zong resize ang chi thleng khanin ain ang deu vekani chuwang chuanin banking lam Hnaruak deal tan chuanin hetiang Hnaruak chu harlawani tin computer laptop nei lo tan po mobile phone atangin apply thei bokani juni somni pasari sahni le somni pakhada tang khan apply thei towa last day chu tun thla ni somni le paruk tun thla july ni somni paruk ani donani tun thla july ni somni paruk ma ngein kan apply donia chuanin application fee hi group B post deal durtan chuanin zahni ani dona group C post tan chengza ani donani amai ro chu keini tribal STSC le meichelam tan kha chuanin deal man kha application fee kha omlova a free ani exam center chungchang hi zona tam thina achan chu tunlaya covid te ni wang hianin Mizoram
center lawa hi chuanin exam du hi kan wang thina tuntum BSF Hnaruak ang chia hi chuanin Mizoram center kan nei chi alawa ama ero chu kan hnai ber Silchar Shillong le Agartala ania Silchar Shillong le Agartala te exam center oma chuwang chuanin apply du tan chuanin apply chi tak ani donani ole khati song khatun tum kan video a BSF nuaya Hnaruak kan soi theile kan en ho thei chu ni sela video dang le a chuanin Hnaruak dang len kan mule don nia